Kinong kay kami galia SSA School Association kilapan pahawi kajing sok man hadin pak sarkar MDA paklapan kiyo tulap tamai habakran bat katukat ningot kinong kay kilaong bakani karai jong sarkar kan ai kajing sngai jongki hakikam kembakila yakun labun snem kaju kapor kila kentu ya ki paranong kay ladadan pajule sting ya kakam bakin simkiano omban supha pateng nip ai bala hai ki weipat to hanor gitu kinohikai kiba dan mo hindi na baro desi nakashispa persen jung kinohikai SSA ngalaban ong ngida diaw madan na pleng ki jongki kiba ting kim laban push ki school kidan lagi jongki business lajong tingi kerpat iki mamakir nang ni syafat kuma kasorka kalapan pau ka da tough decision kila ang mene kuma ang sa konrad baki decide ikani bang ay kata ka pay structure ikat iki kung kinong hikay ro today benan kata ka jingki clear ka responsible as a teacher no bang late na shi school ki jongi pendat ka kung bakala ang maswa baka ninyo ay kata ka good education baklan ka jing kristong ka jongi kinong hikay kamat kalaway bajong kami ajay bendu jong kami khalay kan push in amal ni hap pet show you kena mo as a student first kung ka jingki clear ka jongi kinong hikay ni kepat itu gino hikai itu sobha mami syap hamad kinlek na syap benda kabala bensyat eki ya mereka yang nak kerja sel teman ini kayak SSA bagi footage ya kayak kerja sel pi baik student juga sen sama dan mentara dan tim kimo ni kum nang lam jang ka session vice president jang session ni kong kam pa betul sangu ke sarkar MDA wana snap dia kini kerpat ke demi kawar ni kum kina hikai dia tang na vice president hang berok kina hikai ru asra ke dan ke ke disio ya kan ke tim ke itu loh sarkar ni ka scam ka service ni senang nong ka bakau ni ka sentu itu bangun pos mat brin na mat sarkar maka irap ini mereka lawe jami lawe itu kena saya berarti apa kita nama don kini kisi balada don kina cek bala siwi kiwe pati yaki wepat mereka ketika joki biasa kini kedai namta ada kajin siapa jonga ke marwe nama kedai ka nama imat ka nakatulok dari pala katulok kamdap nak sing kesem nasta ki ai belai ki wepat nanti yele depat ki kali wepat try kini jing pit ka jok sarkar kali ni try kini kalau kita tahu kat ki katulok baru imat nakani bakajing rap ng sarkar kinaki kay kinwan hay nak jong kam jong ki dan 3 hop dan 3 minute kam jam si don ke kina hikai ke lek stingi ka kam ke tu pi peran naliang sa ako ada don kum kita kino hikai ke bakin sting la ka jongkan kira tapat ke bakin suma bakin tiha la ka jongkan abang pensyat hani mungkin ni kum kino hikai jadi penting kia iban ko kalawi nak nya hapak khat kalawi jum khana nama kimi ma jum khana la shanya hi kino hikai tunjuk sarkar kala shanya hi baknu yalam ki khun makilong kalawi khana kalawi ke jumi kira tak kada wa tu itu kino hikai ba Kingston yang lakukan kam ada don indikan karpa jadi musuhnya yang lakukan kam dan wan yang lakukan sekolah dan hikai hok yang lakukan kam kemudian kai hadin ba kaska ka kiu tulap mamta Kami orang Sino hadin katos lang asapa dirayo ini tulap nak suhon ya ingo ya kan ingo yung boleh ay kalau lerap di lembah jo boleh dinayo kani kalat pat dinayo ini tulap pat ni ay boleh diasaka bahwa kalau penyo lah sih kan ulang itu kan association ketemu mat iki berpagi ay boleh asaka katanya yang CMG bahwa ulang iki kam iba ke iki dong jual sekali nak furniture ila ang atrang Islam abul Islam mangkat
tahi naliang coba beli shibun peserta tunjuk asisten juga dan bertanya yang